Peb tuaj noj ntses ua si. Ntses toj siab no mas qab tas tas. Puas qab lawm? Tej yog txiv tub xwb. Coob kawg, lom zem tas tas. Tuaj noj no qab tshaj mus noj tom hab ntau, lom zem tshaj mus nyob tom hab na. Puas tab thaij tsis laib thaum uas peb txhom txhom rau nej saib, tab sis tam sim no yog thaij thaum uas peb twb ua si sawv noj na. Qab tas tas cov ntses no. Peb muab haus tas xwb, lawv cog zog xwb, peb muab kua haus xwb. Laib kawg, laib kawg. Dej no, ntses no qab xwb nyob tus dej no. Tsom nej saib no, peb noj ntses lom zem xwb lauj.